Хаклӑ юлташсем, чӑваш писателӗсем, ҫыравҫӑсем, чӑваш пӗлевҫӗсем, эп сире хамӑн кӗнекене письмена хунну, хунну ҫырӑвӗ парнелетӗп. Хунну вӑл пирӗн атте-аннесем авалхи ҫав ҫыру куҫнӑ Пӑлхара, Атӑлҫи Пӑлхара. Вот. Тата хуннусем, хунну халӑхӗ вӗсем кунта куҫса Атӑлҫи ҫӗр ҫинче юлнӑ тата малалла кайнӑ Европӑна. Унта та вӗсем хӑйсен ҫырӑвне пӗтӗм Европӑпа Азине, Ази тӑрӑх салатнӑ. Ҫав салатнӑ ҫырусем рунӑсем пулнӑ. Руны, Енисейские руны, Енисей рунӑсем малтан кайнӑ Обь тӑрӑх енелле кайран ҫурҫӗре Гиперборейӑна, Гиперборейӑран вара аялалла анма пуҫланӑ. И тата Ищи халӑхӗ ҫӗрӗ ҫине куҫнӑ. Ищи халӑхӗ сӗм кунта Шупашкар енелле куҫнӑ. Вӗсен вырӑнне йышӑннӑ ҫармӑссем тата ыттисем, халӑхсем. В общем, куҫса пынӑ пирӗн халӑх. Ну, ҫанталӑк тӑрӑх тата ытти лару-тӑру пирки куҫса пынӑ. Ну, пирӗн те кунта халӑх эпӗрт ҫак территоринче Евразийский континент, это эпир тӗп халӑхсен хушшинчи ҫынсем. Да, тӗп халӑхсен хушшинче кунта килнӗ чӑвашсем, ну, чӑвашла калаҫакан ҫынсем Гренландирен, Карелинчен, Гиперборейӑран тата аяларах Тверь патнелле аннӑ и тата Дон тӑрӑх анса вот. Арсем. Арсем. И тата вӗсем куҫнӑ Греци енелле. Греци, грек чӗлхи не чӗлхин ӑшне кӗрес пулсан унта питӗ нумай чӑваш сӑмахӗ. Чӑвашла ҫырнӑ, чӑвашла калаҫнӑ, чӑвашла ҫырусем те юлнӑ. Юлнӑ пуль. Юлнӑ, юлнӑ. Вӗсене кунта хунсем хушшине те чиксе хунӑ хӑш-пӗр сӑмахсене. Вот хам пӗр вӑхӑт интересленчӗ Греци, вырӑс, чӑваш чӗлхипе. Греци чӗлхинче Памир Парапамис. Халь эп шутлатӑп, Парапамис, Памир вырӑсла. Памис, памасть илтӗнет. Мӗн памасть? Шыв памасть. Парапамис. Пар. Пӑр. Пӑр памасть, мӗн памасть? Шыв памасть. Парапамис. А вӗсем вӗт ӗмӗрхи пӑрсем и шыв ирӗлсе шыв труках памасть. Шыв памасть. Вот Памир вырӑсла ниме те ӑнлантармасть сӑмахӗ, а чӑваш чӗлхинче пар, парапамис. Вырӑс чӗлхи словарь ӑшне кӗрсен ҫурри ытла Ҫурри ытла чӑвашла ӑнланма пулать. Чӗлхе чӑваш чӗлхи тымарӗнчен тухнӑ. Да, да. Вырӑсланнӑ сӑмахсем. Вырӑсланнӑ сӑмахсем. Вот пирӗн сӑмахӗсем малтан темиҫе пӗлмес миҫе ӗмӗр каялла вырӑсланма пуҫланӑ. Паян пирӗн чӑваш халӑхӗ эпир хамӑр вырӑсланса пыратпӑр. Эпир чӗлхе хыҫҫӑн. Да, эпир тахҫан авал Шумертан еврейсене парнелерӗмӗр. Библине парнелерӗмӗр. Ҫапла пуль. Пил пӗлӳ. Да. И ҫав Библи халь чӑвашла куҫарса пачӗҫ пире. Каялла тавӑрчӗҫ. Вот мӗнле. А унта ведь йӑлт урӑхла, арамейла йӑлт урӑхла ҫырнӑ. Арамейран Греци, грексем патне куҫарнӑ, кайран тата тепре куҫарнӑ, тата, а кайран парнеленӗ пире хай. Халь пире... А парнеленӗ мӗн? Мӗншӗн тесен Турра кӗртмелле. Чӗн кӗртмелле кунта. А ҫав чӗн мӗн? Чӑваш чӗнӗ вӑл, чӑн авалхи чӗне. Заратуштра. Заратуштра. Вот. А вот тенгрианство, вӑл мӗн ҫинче тӑрать? Вот чи пӗрремӗш чӗн калаҫа пӗр ҫӗрӗҫ. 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 Шумер вӑнче ҫӗрӗҫ тӗнчи, апла вӑл пулнӑ пӗрремӗш ҫӗрҫи ҫӗрӗҫенсен религийӗ, ӗненӳ. Ҫӗрӗҫпе. Да, ҫав уже халь каласассӑн ак полумесяц. Лунный полумесяц. Вӑл уже ҫӗр апат паракан ҫӗр. Ҫынта ҫӗр ӗҫ пулнӑ. Ӗҫченсем ӗҫленӗ. Вот так. Чӑвашсене парнелеп ҫак кӗнекене. Ну, кунте вунтӑххӑрмӗш ҫулта. Вулаччӑр, ыйтчӑр.